No to teraz przechodzimy z dziedziny syntetycznych dźwięków, czyli różnych sinusów, do dziedziny dźwięków wydawanych przez żywe istoty i przez różne instrumenty. Zaczniemy od struny. Od struny przyczepionej w dwóch miejscach. Te miejsca są nieruchome, czyli struna nie może tam się przemieszczać, a wszędzie gdzie indziej może się przemieszczać. No i teraz jak tą strunę pobudzimy, to ona sobie drga. Jeżeli ją pobudzimy słabo, to ona będzie drgała tylko w ten sposób. Jeżeli ją pobudzimy troszkę mocniej, to ona może zacząć drgać też z 2 razy wyższą częstotliwością i z 3 razy wyższą częstotliwością i 4 i 5. Jak się nazywają te wyższe częstotliwości? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Harmoniczne. A czy ktoś zna taki bardziej muzyczny termin? Może pani zna? Bardziej muzyczny termin na harmoniczne? Alikwoty, dobrze, dobry strzał. Ten drugi strzał zaraz nam się przyda. Czyli alikwoty albo kolejne harmoniczne. One mają częstotliwości, które są wielokrotnościami tej pierwotnej. No i jak widać, one wszystkie mają tą właściwość, że w tych węzłach, które są przyczepione, ta struna rzeczywiście nie drga. Jakby struna chciała drgać inaczej, z innymi częstotliwościami niż wielokrotności, no to jej by się nie udało i to byłoby bardzo szybko wytłumione właśnie dlatego, że ona musi być zaczepiona w tych miejscach granicznych dwóch. Zresztą to samo pewnie będzie się działo w tych wszystkich instrumentach piszczałkowych, gdzie powietrze drga w jakiejś tubie, która jest zamknięta z jakiejś strony na przykład. Czyli tutaj też powstają na przykład, jeżeli tutaj jest to zablokowane, to też powstają jakieś takie fale. Albo takie, albo jakoś tam to powietrze drga. No i teraz pani użyła takiego tajemniczego słowa na F. Flażolety. Cóż to jest? Potrafi pani powiedzieć? Jak to wygląda? To są miejsca na strunie specjalne, tak? Bo wyłapujemy właśnie te punkty przeciwciała. Co prawda to nie jest super przejrzysty rysunek, ale powiedzmy, że pobudziliśmy mocno tą strunę i ona rzeczywiście drga z częstotliwością podstawową. Pierwsza harmoniczna i potem druga, trzecia, czwarta, piąta, te kolejne harmoniczne, coraz słabsze. Co będzie, jeżeli tą drgającą strunę, w której istnieją te wszystkie drgania sinusoidalne, jeżeli palcem ją przytłumimy dokładnie w środku? Co się stanie z tymi różnymi drganiami? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Zostanie tylko ta podwójna, wszystkie inne się wytłumią. Dobry trop, ale które zostaną, a które się wytłumią? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Te, które są potęgą dwójki, czyli A6 nie jest potęgą dwójki. 6? Też. Mhm. Czyli część wytłumimy, część przeżyje. I teraz widzicie, a jeżeli byśmy na przykład w tym miejscu, czyli w 1/3 stłumili tą strunę, czyli właśnie na tym polega technika flażoletów, to też niektóre stłumimy, niektóre przeżyją, prawda? Te wszystkie 1/3 i ich pochodne przeżyją. Jeżeli policzymy sobie transformatę Fouriera z dźwięku, który pochodzi ze struny albo który pochodzi z człowieka i z jego krtani i z jego traktu głosowego, czyli mamy częstotliwość i amplitudę, to jakie zobaczymy widmo takiej drgającej struny, jeszcze bez tych flażoletów? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Zobaczymy jakiś duży słupek przy częstotliwości tej bazowej, podstawowej, czyli tej, która tak naprawdę jest połową długości fali, tak? Bo to jest tylko połówka całego przebiegu. I potem gdzie będą słupki kolejnych harmonicznych? W stosunku do tego F0. Gdzie będą kolejne harmoniczne? Na widmie? Na pewno wiecie, bo już mówiliśmy, że to są wielokrotności częstotliwości, tak?
Druga harmoniczna, no to wynika nawet z tego rysunku, tak? Że druga harmoniczna ma 2 razy większą częstotliwość i tak dalej. Czyli one będą w równych odstępach. I one będą coraz cichsze. One będą coraz cichsze. Potrzeba coraz więcej energii, żeby w ogóle wydobyć te wyższe częstotliwości. Czyli jeżeli będziemy stosowali tą technikę flażoletów, to będziemy po prostu wytłumiali co którąś częstotliwość. Człowiek opiera swoją percepcję wysokości dźwięku głównie na tym. Na tej częstotliwości bazowej. Czyli to jest to, co słyszymy. A w takim razie, jak słyszymy tą resztę? Gdybyśmy, używając wspaniałej techniki filtrowania, o której było, gdybyśmy wytłumili, czyli wyzerowali te wszystkie inne częstotliwości, a potem zastosowali odwrotną transformatę Fouriera i wrócili do tej przestrzeni czasu, no to by nam się ostał tylko ten jeden sinus, tak? Który odpowiada F0. Co by nasze uszy na to powiedziały? Jak nasze uszy słyszą czysty sinus, a jak słyszą sinus z harmonicznymi? Potrafilibyście rozróżnić, jak myślicie? Czy ktoś wie? Czy po raz pierwszy w życiu takie pytanie się pojawia? Czym się różni sinus od sinusa z harmonicznymi? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. No, ciekawe pytanie. Czym się różni to brzmienie? To zjawisko węzłów, te miejsca, gdzie ta fala nie drga, to są węzły, a pomiędzy nimi są strzałki, czyli te miejsca maksymalnych drgań. One występują nie tylko na strunie, ale też w 2 wymiarach. Można sobie zrobić bębenek i posypać na bębenek piasek albo mąkę. I zobaczycie wtedy, że na tym bębenku pojawiają się jakieś takie miejsca, z których ten cukier, piasek albo mąka się zsypuje. To są miejsca właśnie strzałek, tak? Bo tam bębenek najbardziej drga i są takie miejsca, gdzie ten cukier, piasek lub mąka lubi być i to są miejsca węzłów, bo tam nikt nie spycha go. I pewnie w 3 wymiarach też można by sobie jakieś takie drgania wyobrazić, więc nie myślcie, że ta cała teoria drgań i sygnałów jest ograniczona do jednego wymiaru. Można sobie wyobrazić trójwymiarową gąbkę albo jakąś taką gumkę, która w środku drga i tam też by to zjawisko mogło zachodzić przy jakichś tam określonych warunkach. Czyli pozostało nam nieodpowiedziane pytanie, jak my słyszymy te wyższe harmoniczne i jak one się przyczyniają do brzmienia dźwięku. To teraz pomyślmy o samogłoskach A i E i o śpiewaniu wysoko i nisko. Właśnie. Czyli jak śpiewam nisko A i to dokładnie tym samym tonem śpiewam E, to gdzie jest różnica? Wiemy, że częstotliwość, ta postrzegana częstotliwość, powiedziałem, że to jest ta najniższa, bo ona jest najgłośniejsza. Ale jednak potrafimy zaśpiewać A i E tą samą częstotliwością, tak? Więc jak my w ogóle jesteśmy w stanie rozróżnić samogłoski od siebie śpiewane tą samą częstotliwością? Gdzie jest ta informacja? Gdzie jest informacja o literce, skoro jest dokładnie ta sama częstotliwość dźwięku? Czyli on się powtarza z tą samą częstotliwością, dokładnie. Gdzieś musi być ukryta. Coś my musimy robić z tym dźwiękiem, żeby się komunikować. Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Przypomnijmy sobie nasz spektrogram. Spektrogram to jest częstotliwość, amplitudy różnych częstotliwości zmieniające się w czasie. Czyli mamy te nasze okna czasowe i rozkład częstotliwości. Jak na przykład śpiewamy niskim głosem A, to jest jakaś ta częstotliwość podstawowa i jej harmoniczne, tak, coraz słabsze. Potem śpiewamy tym samym niskim tonem E. I właściwie wydawać by się mogło, że skoro jest ten sam niski ton, czyli to samo F0 i ma przecież te same harmoniczne, no to zobaczymy to samo. Czy nie? Jak myślicie? Bo jeżeli zobaczymy to samo, to by znaczyło, że A i E są takie same, a nie są. A jeszcze jest I, U, Y. Są różne samogłoski. Gdzie jest różnica? To, że nasz mózg wie, że wymawiamy inną literkę. Tą samą częstotliwością wymawiamy inną literkę. Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Jest jeszcze druga rzecz w człowieku, oprócz jego strun głosowych, które drgają, która coś robi z tym drganiem. Język. Język, giętki.
I co on robi? Wyraża wszystko, co pomyśli głowa? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Co robi język? No, odpowiedź jest troszkę też ukryta w tych piszczałkach i w tych tubach i w instrumentach dętych. Czyli mamy coś takiego jak ten trakt głosowy, który może zmieniać charakterystykę w przeciwieństwie do tego, chociaż w różnych instrumentach ich muzycy, ich właściciele też potrafią różne cuda wyczyniać, zmieniając właśnie charakterystykę drgań tego jakby pudła rezonansowego, tak? Czy tej wnęki, gdzie to powietrze drga. No więc, tak jak pan powiedział, język pełni dużą rolę, bo on może być bliżej podniebienia, niżej. Nasze policzki mogą zmieniać swoje położenie, nasze usta, nos też bierze udział w tym wszystkim, nasza krtań. Także to wszystko stanowi jakąś taką przestrzeń, gdzie te fale drgają i one mogą drgać w różny sposób, ale nic nie zmienimy, jeśli chodzi o częstotliwości. Nie potrafimy naszym językiem zmienić częstotliwości drgania i naszą krtanią, i naszymi policzkami i ustami. Więc co my możemy zrobić tym naszym całym torem głosowym? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Tak. Możemy zmieniać proporcje tych wszystkich harmonicznych. W tym tkwi tajemnica samogłosek, ale nie tylko samogłosek, wielu innych cech dźwięku. Na przykład barwy dźwięku i barwy instrumentów. Różne instrumenty mają tak naprawdę różne proporcje wszystkich kolejnych harmonicznych. Więc mamy nasz ton krtaniowy. To jest to, co nasze struny głosowe chciały powiedzieć, ale im się niestety nie udało, bo potem mamy przyczepiony ten cały nasz tor głosowy i on ma jakąś swoją charakterystykę. Ta charakterystyka się zmienia. Czyli można powiedzieć, że na nasze częstotliwości podstawowe i ich harmoniczne nakłada się pewna charakterystyka naszego toru głosowego. I maksima w tej charakterystyce nazywane są formantami. Formanty to są te częstotliwości i ich okolice, które szczególnie dobrze rezonują. Na przykład w tym pomieszczeniu, albo na korytarzu, albo w jakiejś auli, albo w piwnicy mamy też jakieś formanty, albo w studni mamy też jakieś formanty, czyli to są właśnie te pasma częstotliwości, gdzie dźwięk szczególnie dobrze rezonuje. Można powiedzieć, że nie jest tłumiony. No i nasza krtań, i nasz nos, i nasza jama ustna, to wszystko ma przyczynia się do tej charakterystyki. I to jest zmienne, tak? Możemy to modulować naszymi mięśniami. Czyli jeżeli chcielibyśmy teraz rozróżniać na przykład za pomocą jakiejś komputerowej metody samogłoski, to musielibyśmy wykryć na przykład F1 i F2 i jeszcze jakieś tam kolejne F3, F4, jakieś takie kolejne maksima i to by niosło informację o tym, jaką samogłoskę ktoś wydaje. To jest oczywiście specyficzne dla każdego języka, na przykład Norwegowie mają zupełnie inne głoski, samogłoski i zupełnie inne konfiguracje tych formantów. Moglibyśmy sobie wykreślić taki wykres F1, F2, to są te formanty, gdybyśmy tylko mogli je odkryć, te górki F1 i F2 i na przykład można by napisać, że tu jest jakaś jedna samogłoska, tu jest druga, tutaj jest trzecia, tu jest czwarta. Tak się szczęśliwie składa, że właściwie wystarczą w języku polskim dwa pierwsze formanty, żeby ze 100% trafnością albo niemal 100% trafnością, żeby niemal ze 100% trafnością rozróżniać poszczególne samogłoski od siebie. A osoby, które są szczególnie wykształcone i spędziły wiele godzin albo dni, albo tygodni patrząc na spektrogramy, mogą nawet patrząc na spektrogramy odczytać poprzez swoje oczy, co kto powiedział. No bo jak już zidentyfikują sobie samogłoski, to potem pozostają im tylko spółgłoski, to troszkę przypomina rozwiązywanie krzyżówki. Wiadomo, że na przykład szy, ży i te wszystkie to jest po prostu szum. Najtrudniejsze do rozróżniania są te wszystkie dźwięki plozyjne, w szczególności na przykład rozróżnienie T i D. Jest bardzo trudne, bo one trwają bardzo króciutko. Jak ktoś powie Tadek, to T i D trwa dosłownie chwileczkę
I tak naprawdę rozróżnienie T i D to można pewnie lepiej dokonać po tym, jak one wpływają na kolejne samogłoski, a nie analizując tylko ten króciutki moment tego T i D. No ale dobrze, skupmy się na tych samogłoskach, bo one się wydają prostsze, bo to są takie właśnie dźwięki dźwięczne i harmoniczne. Powiedziałem, że jeżeli ktoś powie A i E tą samą wysokością dźwięku, to częstotliwość bazowa i harmoniczne są identycznie takie same, zmieniają się tylko te formanty. No więc patrząc na spektrogram, gdzie byśmy zobaczyli różnicę? Czym się będzie różnił wygląd spektrum, czyli wygląd widma dla A i dla E przy tej samej częstotliwości bazowej, czyli prążki będą takie same niby, bo F0 i wszystkie harmoniczne będą identyczne, bo mówię tą samą częstotliwością. Ale powiedziałem, że różnią się formanty, czyli charakterystyka naszego traktu głosowego. Jak to się przejawi na spektrogramie, jeżeli ktoś tutaj mówił A tutaj mówił E? Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. No, różne harmoniczne będą albo ich nie będzie. Różne harmoniczne będą albo ich nie będzie, tylko że te formanty nie działają tak radykalnie, żeby zaraz wytłumić totalnie pewne harmoniczne. One tak tylko... Niektóre bardziej, niektóre mniej tłumią, ale nie do zera. Czyli będzie to, co Pan powiedział, ale nie aż tak ekstremalnie. Będzie troszkę jaśniej. Na przykład wszystkie trzy pierwsze harmoniczne tutaj będą jakoś bardziej wyodrębnione, a tutaj będą troszkę mniej wyodrębnione. Będą takie bledsze. Tu będą bledsze, tutaj będą ciemniejsze albo jaśniejsze, zależnie jak tam sobie kolory dobraliśmy. Czyli wykrywanie tych formantów nie jest takie proste, bo to jest coś, co się nakłada na charakterystykę poszczególnych harmonicznych. A to jest szczególnie nieproste wtedy, kiedy, jak myślicie, pamiętajcie, my widzimy formanty poprzez to, jak one tłumią harmoniczne. Kiedy nie jesteśmy w stanie znaleźć formantów? Zakładamy, że harmoniczne zawsze są w tym sensie, że to jest dźwięk pochodzący z jakiejś struny, ale kiedy nie ma dźwięku ze struny? Znaczy, co musi się stać, żebyśmy nie widzieli formantu? Pomimo tego, że jakaś struna drgała. Oto zagadka. Zapauzuj film i spróbuj samodzielnie udzielić odpowiedzi. Harmoniczne są wielokrotnościami bazowej częstotliwości. Jaka musi być częstotliwość bazowa, żebyśmy mieli trudność ze znalezieniem formantu? Musi być taka wysoka, że aż będzie poza formantem. Tak, ja tutaj narysowałem F1. Jeżeli częstotliwość bazowa byłaby aż tutaj, zwróćcie uwagę, im wyższa jest częstotliwość bazowa, tym w większych odstępach od siebie są kolejne harmoniczne, prawda? Czyli są rzadsze. Skoro jest ich mniej, to trudniej jest nam przez ich pryzmat, bo to są jakby takie światełka, które nam coś pokażą, ale jeżeli ich jest mniej, one są rzadziej, no to możemy tych formantów w ogóle nie móc zidentyfikować. A kto wydaje wysokie dźwięki? Czyli Kobiety. i Dzieci. kobiety i dzieci. Czyli w tych sytuacjach możemy mieć trudność, jeżeli ktoś mówi bardzo wysoko, żeby zobaczyć w charakterystyce właśnie te formanty. To by nas prowadziło do takiego wniosku, że na przykład jak ktoś mówi bardzo wysokim tonem, to trudno jest rozróżniać samogłoski od siebie. Skoro powiedziałem, że samogłoski są determinowane przez właśnie rozłożenie tych formantów.